Twarigeze kubabona muriko muragenda mushira mu ngiro itegeko ry'umukuru w'igihugu mu byerekeye abagabo bafise abagore babiri. Abenshi barakurikiranye ikiganiro canke ukuntu vyariko biragenda, benshi barabishima, ariko harabaho n'abandi bavuga bati ibyo ntibizokunda naho mwagize uku mukirukana bamwe, ariko birashobora kutazorama. Mwebwe hari ikintu mwobabwira? Aha muri komine y'Amabayi hoba hariho abakenyezi bamaze guta ingo zabo, ibyo bita kwahukana, mugabo ntibahukanire muhira aho basanzwe bavuka, ugasanga bagiye kwipangira ayandi mazu. Mbega bobo hari ico mwamutegekanya ngaha muri komine musanzwe murongoye? Mbega muri komine musanzwe murongoye hari ico mugiye gukora ku vyerekeye abo bakobwa bakiri bato usanga bariko baraheba amashure kubera abagabo canke imisore zabateye inda? Reka dusube tubaramutse, bakunzi ba Inkerebutse TV. Twizere ko muri amahoro, natwe turi amahoro. Abari muri Kenya, abari muri Zambia, abari mu Butaliyano na USA, mwebwe mwama mudukurikirana mu Rwanda, mu Burundi, mwese turabaramukije. Rero nkuko mutubona ngaha, turi kumwe na nyakubahwa musitanteri wa komine Mabayi. Tumusanze mu bikorwa rusange, dushimye kumubaza kugira ashobore kutubwira ibiriko biraba. Ariko imbere ko tuja mu kiganiro nyezina, reka tubanze tumuramutse. Turabaramukije, musitanteri. Amahoro cyane. Mumeze neza? Ego. Nibyo, kunda kumanza kwidondora bariko baradukurikirana ku Nkerebutse TV. Ego. Je nitwa Izomporera Jane, ni musitanteri wa komine Mabayi. Musitanteri wa komine Mabayi, tubasanze ngaha. Mbega turi hehe? Mwaje mu biki? Twaje mu bikorwa rusangi. Aha turi ni ku mutumba wa Nyagaseke, turiko dukora ibikorwa rusangi vyo kwisiburira amabarabara. Turiko turaraba amabarabara, ibintu muriko murakora, turabona ko gira byo bimaze iminsi. Mbega habaye iki kurya binde bingana bigera mwe nuko kose? Urumva mu gihe cy'imvura haraba ibiza, hakaba ibiza n'isibe, imisozi igahomagurika, ugasanga rero amakanevu aciye afurirana. Iyo amakanevu rero afuriranye, bituma amazi aca mw'ibarabara hagati, ibarabara rero rigaca ritangura kononekara. Rero duca tworoganiza ibikorwa rusangi kugira ngo abenegihugu baje ku kivi, baze barasibura amabarabara aho atararonekara kugira tuzitirire. Ego. Ubu turabona ko mukoze akazi kadasanzwe. Hari ico mutegekanya kugira ntibizosubire kuba mwene uku kandi? Ico dutegekanya ni kubandanya dukora ibikorwa rusangi kugira ngo ntibigume vyononekara, tukaguma turiko turasibura kugira ngo tugume dusukura ibarabara rigume risa neza. Ego. Mbega mu bikorwa rusange mutegura haba hatumiwe bande? Mu bikorwa rusangi haba hatumiwe abenegihugu bose muri rusangi, kuko tuwe muri komine Mabayi ibikorwa rusangi vya bose biba ku munsi wa mbere. Abakuru b'imitumba, ni ukuvuga abajeje intwaro ku mitumba, baratumira abenegihugu bose, hama abajeje intwaro bakoroganiza nyene bagategura ibikorwa ku mitumba kugira abenegihugu bagire ico batereye mw'iterambere ry'umutumba mw'ivyo bikorwa rusangi. Turiko turaraba bitavye na bana rugo canke abakenyezi, wogira ni bake cane babaho. Mbega bigenda gute kurya abana rugo ntibaze? Hari ico mushobora kubabwira? Iki ni ikibazo kikiduhanze. Urumva abakenyezi ntibarabona yuko nabo nyene iterambere ribaraba, baricari muri bwa bujiji bw'uko hari ibikorwa bigenewe abagabo. Ariko ubundi muri rusangi vyari ngombwa yuko nabo baza, kuko hariho ibikorwa biba bisaba ko abakenyezi nabo bahaba, bagaharura kugira n'ivu barirunda ahantu hameze neza, canke se aho twakoreye hasigare hameze neza. Ariko kubera nyene abakenyezi bakiri abanyakigo, nk'ubu murabona amasaha turiko turakora, kumbure bamwe baba basigaye mu ngo kugira bategure imfungurwa abana baze gufungura bavuye kw'ishuri, abandi nyene bagiye kwikenura mu tundi dukorwa. Ariko tubandanya tubatumirira nabo nyene ko boza baraza bagakora ibikorwa rusangi kugira n'abagabo babone yuko hariho ivyo abakenyezi bashoboye. Ego. Nyakubahwa musitanteri wa komine Mabayi, twarigeze kubabona muriko muragenda mushira mu ngiro itegeko ry'umukuru w'igihugu mu byerekeye abagabo bafise abagore babiri. Abenshi barakurikiranye ikiganiro canke ukuntu vyariko biragenda, benshi barabishima, ariko harabaho n'abandi bavuga bati ibyo ntibizokunda naho mwagize uku mukirukana bamwe, ariko birashobora kutazorama. Mwebwe hari ikintu mwobabwira? Mu bisanzwe itegeko uwurirabishije ko aguma abona yuko ari nko kumubohera amaboko imugongo. Ariko turazi yuko kirya gikorwa kizofasha mu miryango itari mike. Wanashaka nk'ubu bigiye no kudufasha, kuko abakobwa benshi birukira abagabo bafise abandi bagore, ariko nk'ubu babonye yuko bishobora kukugirira ingaruka, baca batangura gutinya. Rero tukavuga tuti turabikora kandi tukabishyira mu ngiro, kandi twizeye yuko bizorama. Urumva bavuga ngo ntibizorama ni bamwe baca baza bakaza barananiza intwaro, usanga bariko bayiburabuza. Ariko twebwe ntidushobora gushyira igikorwa mu ngiro tuvuga ngo ntikizorama, kuko mu gihe tugishize mu ngiro tuvuga ngo ntikizorama, urumva natwe twoba turiko turinaniza. Rero mugabo ibibazo usanga ari byinshi nyene, kuko hari igihe usanga turiko dushira igikorwa mu ngiro, ugasanga mu ntwaro twese ntituvyumva kumwe. Mw'ico gihe nyene ibibazo bica ingorane zica ziba nyinshi, kuko uca usanga hari haho bashika itegeko ntibaryaplike nk'uko ryategerezwa gushirwa mu ngiro, ugasanga hari aho barishira mu ngiro ahandi ntibarishire mu ngiro. Ariko bijya biragira ingaruka nziza, twebwe turabona ingaruka nziza, kuko nk'uyu mwanya turiko hariho abagabo bamaze kuza batubwira bati twebwe nimudufashe kugira ngo bikunde dusubire mu ngo nkuru, tumaze igihe kinini tutari mu rugo n'abana ubu baratwibagiwe, none twogira iki? Nk'abo rero turabafasha kugira ngo umugore mukuru amwakire, tukamufasha no gutegura abana kugira ngo baze bakire se wabo, kuko kugwa si bibi, kibi no guherayo. Iyo umuntu yigaruye rero arababarirwa, tukabahanura ko bokwakira abashingantahe babo igihe bemeye kugaruka mu ngo. Ivyo byose n'ibimenyetso bitwereka ivyo turiko intambwe turiko turatera kuva aho dutanguriye kiriya gikorwa. Ego, hariho n'abandi batubwiye bati baratwandikiye ati murazobaze hariya aha muri komine y'Amabayi hoba hariho abakenyezi bamaze guta ingo zabo, ibyo bita kwahukana, mugabo ntibahukanire muhira aho basanzwe bavuka, ugasanga bagiye kwipangira ayandi mazu. Mbega bobo hari ico mwamutegekanya ngaha muri komine musanzwe murongoye? Abo nabo nyene twaragerageje kuvugana n'abajeje intwaro ku mitumba, kuko nibo baba babazi, yaba abo baharika, yaba abo bipangiye amazu, nabo nyene, kuko arinze aza gupanga inzu ni ukuvuga atasubiye muhira iwabo kugira ngo ashobore kubwira abavyeyi cyangwa se umuryango ikibazo yagize, ni ukuvuga abafise iyindi ntumbero. Nico gituma duca dukorana n'abajeje intwaro kugira ngo nabo nyene baze barabakurikiranira hafi, abo basanze bafise imico mibi bashobore kugira ente kubadushikiriza, dushobore kubarungika iwabo ku nguvu, canke tubirukane muri ako karere baba barimwo, kugira ntibabandanye basambuza ingo z'abandi, kuko hari uwipangira inzu kugira aze arinziza umugabo yishakiye. Ego, ariko urumva yuko nibyo nyene ni ibibazo biduhanze muri iki gihe. Turiko turipfuza yuko imiryango iteye imbere, imiryango itekanye, niho dushobora gushika ku ihangiro ry'igihugu. Imiryango rero mu gihe ikirara mu bibazo, bakirara barashwana mu ngo, abana bagaca babura ukuntu bavyuka ku ishuri, imiryango ntibavyuke mu bikorwa by'iterambere ry'umuryango. Urumva iyo haraye ibibazo mu rugo, umugabo avyuka mu vy'iwiwe, umugore akavyuka mu vy'iwiwe, abana bakavyuka mu vy'iwabo, iterambere mu miryango ntiriheza rishoboke. Kandi imiryango idateye imbere, idatekanye, n'iterambere ry'igihugu biragoye kugira turishikeko. Ku bantu bakurikiranye ikiganiro canke kuko byako biragenda mu kwirukana abakenyezi ba kabiri canke mu kubabwira ko basubira, abagabo basubira mu rugo rukuru, hariho abashimye ico gikorwa benshi cane, bagiye baratwandikira mu commentaire bavuga bati ico gikorwa ni ciza cane, ariko kandi tubasabe n'aba bakobwa bakiri bato canke bo twokwita inkumi, imiyabaga, nabone mubafashe ibi byo gutwara inda navyone bishobora kugabanuka. Mbega muri komine musanzwe murongoye hari ico mugiye gukora ku vyerekeye abo bakobwa bakiri bato usanga bariko baraheba amashure kubera abagabo canke imisore zabateye inda? Ego, mu nduheze naravuganye n'abakenyezi basanzwe barongoye abandi mu mashirahamwe mu bisata bitandukanye. Turiko turiyumvira ko twotegura inama muri uku kwezi kwa gatanu izohuza abigeme kuva ku myaka 18 kuduga, n'abavyeyi n'abakenyezi bakiri bato bato tubona ko aribo bariko barahura n'ibi bibazo vyo guharikwa ndetse no guharika. Rero tukavuga tuti nitwamara kubagirisha inama tukabereka ingaruka iri mu gihe ugiye itombora, mu gihe wijanye ku mugabo no mu gihe wagiye ku mugabo afise uwundi mugore, tukabereka ingaruka zirimwo, tukabereka ibyo bibazo byose, hama tukereka n'abo bakobwa bakiri bato ingaruka bagira mu gihe bagiye ku bagabo bafise abandi bagore canke mu gihe batejwe inda z'ishushu, tukabereka ingaruka zirimwo. Turizera neza yuko hari ikizohinduka cane mu miryango ndetse no mu ntwaro. Ego, kuko mu ntwaro ivyo bibazo turabifise vyinshi cane. Turabona n'abakobwa baza ngo baje kwandikisha abana, ariko ntaze ari kumwe n'umugabo canke se umuhungu yamuteye inda. Ivyo byose tukabona ko ari ingorane, akavuga inda uwayimuhaye ariko wa wundi ntavyemere. Ariko ivyo byose tukabona ko ari ingorane mu gihe haba hariho abakobwa bariko barandikisha abana ku bagabo batabemera canke se ku misore itemera abo bana. Turabona yuko ari ibibazo. Rero ni muri iyo ntumbero twiyumviye yuko twozohava dutegura ikiganiro, tukashobora kuganira n'urwo rwaruka ruri muri ivyo bigero, kugira ngo tuganire n'abavyeyi nabo nyene baze barakangurira abana indero yo kuziko, babatangure kubaha indero ikwiye, kugira abavyeyi baze barafata umwanya ukwiye wo kuganira n'abana babo, babereke icyatsi n'ururo, babereke ikibi. Kuko biragaragara yuko abavyeyi ntitukironka umwanya wo kwicarana n'abakobwa bacu kugira tubereke ikizira n'ikitazira. Bisaba rero yuko by'ukuri dufashanya. Ku bwanje ndi umwe nka musani ntabyo nokwishoboza ndi umwe, ariko nahavuye nikora ku bandi bakenyezi bari mu mashirahamwe atandukanye aharanira agateka k'abigeme n'abakenyezi, kugira ngo icyo gikorwa tuzogikore, hama tuze turakurikira ibizokurikira mu nyuma. Ego. Nshuti namwe bakunzi ba Inkerebutsi TV, hakaba harimo utaragira s'abonner cyangwa subscribe, aba munsi iki kiganiro uca ufyonda handitse s'abonner cyangwa subscribe. Umaze kufyondaho, uca ahari agakengeri, uca ugakora ko, uca handitse tout canke all, naho uca wakora kugizo kwamushikirwa n'ibiganiro byacu byo hanyuma. Nyakubahwa musitani wa komine Mabayi, turabashimiye cyane kuri uyu mwanya mushoboye kuturonsa. Murakoze namwe. Ego, namwe turabakengurukiye cyane ku bikorwa mama muri ko mukora byo gukwiragiza cyane cyane ubuzima bwa komine muri rusange uko bwifashe, yaba mu bisata bitandukanye, indero, uburimyi, ubworozi no mu ntwaro muri rusange, mukerekana uko biriko biragenda. Turabibakengurukira cyane kuko mu mpande zitandukanye z'igihugu baraheza bakabona ati muri komine Mabayi bimeze uko. Yego, turabakengurukira rero, tukaba tubifuriza kwama muriko murakurikirana muri rusangi ubuzima bwa komine mu mpande zose. Murakoze namwe. Murakoze kandi namwe bwo mwadukurikiranye, reka tubashimire cyane. Hasigaye naho butaha, bye bye.